Oh, ya Allah, indak ka sahur ni, ya Allah. Ah, dak ado urang manjago ni sahur. Dak ka maleh den puaso jadi, eh. Wah. Dima geng tampek biaso? Dima, dima tu geng? Ada ready tu. Oke, OTW. Buko siang, pas bana awak nak sahur. Ah, habis tu cek lo. Biar manjagoan sahur dah. Kan maleh den puaso ni. Tapi jaleh ndak tahan den. Den ado panyakik. Batuk setek den minum mah. Batuk den setek den minum mah. Alun ado pakai. Den pai lu mah. Kama yo ang lai? Pai apo sonta lu ah, pai kawan ah, sonta. Kama pai kawan ang, ang? Sonta, sonta. Ado paralu ah, kuciang lah ian, sonta yo. Capek ang pulang tek, panek ni masak rumah ah. Yo, yo, yo. Angin panas badengkang pula ni mah. Ha, aha. Kita buat teh es nanti balekak rasanya di tenggorokan ni. Pedih rasanya tu mah. Ah, ya nak, aku pergi dulu lah. Apo lo tambah bunyi dari tadi mamakak se. Jadi tak tu. Sia lo manelpon anak den ko. Ogah jo kodon. Manga paja ko duo ko. Ah, ado share lokasi ke ah. Sini ka manga pareman ko ko. Ka babuko pareman ko siang ya. Ah, caliak dang beko, den umbanan dang beko mah. Sidang ko yo. Eh, caliak lah. Anak bili bajauah mah, babuko siang di sinan. Dia sudah anak karambi ya. Ah, lo tahu, Pak. Op, geng. Lah ready, geng? Alah. Amin ini. Op, geng. Assalamualaikum. Salam. Tadi lah, talambek tibo kami lah, lah. Talambek tibo lah. Duduak, duduak. Ah, tu ah, tingga lah tu. Kok tingga saketek tingga ni. Ih, paruik sangat lapa bana. Dah, buliah nak berang mak tu, dah. Ado, ado mak sadang masak lah ni. Tu samba tingga lah tu, ah. Iyo, iyo, tu. Tu, tu, tu. Nampak urang tu, dah. Ndak berang mak, kan? Ndak ado doh, amak sadang masak lo ni. Ko ndak ado nan samba lain ko. Ambiak se ko doh. Ko sambanyo. Ambiak se lah, kok dulu ko. Makan dulu, cik. Kok, kok, kok. Padi lah, padi lah, cik. Ado urang, Mak, oh. Ado, Mak, sadang masak, Mak. Kan siro siap makan tu, tah. Ado kawan. Oh, ado kawan. Teh ado lah. Teh. kamari ang kiro, eh. Kecek ang ka buek tugas ang tadi. Lah puaso ang dah? Ai, ai, bos, buek tugas lah. Oh, tugas ang ko samba ko mah, makan kerupuk ko ah. Makan kuciang baja ko. Makan kuciang tu, cajak nak dia nak puaso ah. Baja kelompok nyo tu. Baja kelompok lah, tak, nak, anak pacik ko rokok ko mah, ha. Eh, ah, puaso ang. Ado, Tek. Aji gia lu. Dah puaso lah ko. Eh, puaso tu cang tu mah. Eh, nambuang nang ko. Sampai tangga kan ini manjampuik ang kamari ah. Bilang lah, lai. Bilang, bilang lah, ya. Bilang lah, lai. Apa tugas, ah?